I turn off the lights and let's see. Hello guys, kakagising lang namin. Joke lang. Kanina pa. Kaya magpakabait ka. Lumilindol guys. Lumilindol sa amin. Pag lumindol, galit ang Diyos. Lumilindol sa amin. I'm making a slime but let's make it. Let's go in a shampoo. Tama, nakita mo, nalilindol na kami. Nga. Hina ng lindol kanina. Tapos, gumaganon kami ni Kuya. Lakas. Ang lakas gumaganon na. Parang gumaganon sa upuan. Ngayon po. Kaya mag-iingat tayo. Panalangin. We need a lotion in the slime. Guys. Si Mami, tingin natin. Si Mami, shut. Let's make it on the marrow. Ew, bro. Patay naman ka na ba? Give me that, papa. I like yan. Shampoo. Shampoo ba to? Shampoo ba yan? Just mix it, guys. Part 5 na lang. Lapit na matapos. I am to read my hand. Wait. Gusto niya na cream. O sige. Wait a minute. Ay, sorry. Iwala po punas. Okay na. Sorry. Okay na. Bye-bye. Part